Hello viewers, once again, apna sob ke moi la YouTube channel welcome kuri ase. Aji bi moi mohan sob ke important hobo pare bhabi kena ekta informative video share kuri dibole mon ase. Under Prime Minister Ayushman Bharat Scheme, mohan Nagaland te bi for the first time on 14 October 2022 te CMHIS, Chief Minister's Health Insurance Scheme koi kena launch kurise. Etu scheme laga beneficiaries tu ki ase, mohan sob huni thakibo aro jani thakibo bhabana ekta ase. Etu laga scheme hisab te treatment nohoile hospitalization karne government job te nathaka family khan karne ek saal te 5 lakhs aro government job holders family khan karne ek saal te 20 lakhs coverage pabole laga scheme ase. To mohan sob etu laga beneficiaries pabole mohan online registration kuribo lage. So through this video aji moi mohan online registration tu kinaka kuribo, mohan mobile para nohoile laptop, computer para niju ghor te buhina free of cost te kinaka registration kuribo, apna khan sob ke bhal para details para moi etu video hekai dibole aro janai dibole loi kena ahi ase. Etu para apna khan sob etu video ke skip nokuri na first para last tak sabole request kuri ase. Aro apna moi la channel first time ahi ase koile moi la channel ke bi subscribe kuri kena moi ke support kuri dibi koina first etu janai di ase. Etia online registration tu moi tinta category karne bhag kuri na kuribo. First te apna ekta government employees ase koile tu kinaka registration kuribo. Aro second te apna government employees tu nohoi hoile bi apna tu ekta ration card holder ase koile kinaka registration kuribo. Aro third te apna government employees bi nohoi aro plus apna ration card holder bi nohoi koile kinaka registration kuribo. Basing on these three categories, apna khan sob ke registration tu kinaka kuribo dekhai dibole mon ase. Etu para video tu lamba hobo pare hoile bi apna khan sob bhal para buji kena first para last tak sabole janai di ase. Etia mohan time waste nakuri kena tutorial video ke sai jabo. To mohan Google te jabo, Google te jai kena searching bar te moi screen te dekhai dia etu website address likhise koile to enake interface loi ahibo. Nohoile bi moi below description box te etu laga website address di kena ase, tate click kurise koile bi enaka same interface loi jabo. Etu registration tu mobile para bi paribo. Mobile same website te click kurise enaka same interface loi ahibo. Hoile mohan koi convenient aro olop clear hobole moi laptop para mobile lo hatai kena dekhai dibo. To enaka interface aha piche te mohan slowly niche te scroll down kuribo. Tate register kuribole ekta option pabo. Yate dikha nishina "Register for CMHIS now" koina ase, to tate click kuribi. Tate click kurise koile mohan ke notun interface enaka ahibo. Yate by chance apna already registered kurina ase koile yate apna la email, mobile number nohoi password khan di kena login kuribo pare. To apna for the first time register kuribole ase koile to left phale sabi, yate "Click here to register" likhi kena ase, tate click kuribi. Tate click kurise koile to enaka interface loi jabo. Yate important information koina yate apna government job holder nohoile bi aro apna etia government job holder ase aro apna pensioner ase koile mohan kinaka registration kuribo, etu bhal para mohan ke sob likhina thakibo, etu puribi. Etu pura piche te etia right corner phale saise koile mohan tate category likhina thakibo, etu la niche te select kurina thakibo. To select ke click kurise koile to tate duita option ahi jabo, ekta to government employees aro ekta to general category koina. To etu laga first te moi apna khan ke government employees ekta to kinaka registration kuribo etu dekha bole ase. Etu government employees ke click kurise, ena kurise koile yate PIMS code koina ekta mangibo. To PIMS code tu ki ase koile to Personal Information Management System koina ase. To etu PIMS mohan employees kiman ase etu laga PIMS under te mohan la details to store kurina rakhe. Etu para mohan kiman employees ase Nagaland major te mohan sob karne ekta PIMS code thake. To PIMS code to najane koile to apna khan bill kun banai ase tahan ke huda hudi kurina PIMS code to mangi lobi. Hoile bi education department khan karne mohan online te jaina bi etu PIMS code to lobo pare. For example, tosel.in ke click kuribo. Click kurina mohan search kurise koile to enake interface te loi jabo. yate find employee code koina ase, to tate click kuribi. Tate click kurishe koile toh yate registered mobile number mangibo. To registered mobile number thala piche te search te dababi. Search te dabaishe koile toh moikhan ke ekta registered mobile number te ekta OTP ahibo. Etu OTP likhi kena submit te dabaishe koile toh moikhan niju la employee code pai jabo. To employee code aru employee name eneka screen te ahi jabo. To employee code toh same as BIMS code eneka ase, tai jun eki ase, hoile bi employee code te slash thali na thake, hoile bi BIMS code karne ketia likhibo, etu slash toh hatai kena khan eki likhibi. Na yate moi laga BIMS code toh moi likhi kena check BIMS or PPO ke click kuribo. Tate click kurishe koile toh yate ekta hudibo, apna official name aru Aadhaar te thaka name namili na mili na hudibo. To milishe koile toh yes te click kuribo. To mila nai koile no te click kuribo. To moi laga naam toh officially Aadhaar te thaka nishnai ase, etu para moi yes ke click kuribo. Yes te click kurishe koile toh eneka interface loi jabo. Yate Aadhaar laga information sab kunuba toh fill up kurina thakibo. To yate moikhan password create kuribo lage. Password create kura piche te captcha khan dhali kena submit ke dababo lage. Submit te dabaishe koile toh moikhan ke eneka interface te loi jabo. Yate moikhan etia toh register hoise hoile bi complete hua nai. Yate red box te dikha nishina yate moikhan profile toh update kuribo lage. To tate red box te click kuribo. Koina moikhan laga details khan ki ki nai, etu khan bhal para yate dhalibi. For example, yate moikhan la gender, nohoile moikhan shadi hoise na nai kua laga ekta option pabo. Nohoile moikhan la ma laga naam khan dhalibo. Dhala piche te apna shadi kurise koile toh yate details of spouse ahi jabo. To tate nijor maiki mota laga bhal para details khan dhalibi, aro moikhan yate niche te bi moikhan marriage hua proof ekta documents toh upload kuri dibo lage. Etu piche te update te dababo. Update te dabaishe koile toh success update koina olabo. Eneka aro next te same screen te eneka ahi jabo. Yate download self certification koina ase. Moi arrow para dekhai ase. Tate click kuribo. Koina moikhan ekta certificate download kuribole ase. To etu toh niju mobile nohoile laptop te download hoi thakibo, hoi jabo. Etu toh moikhan print out kuribo lage. Print out kuri kena yate dekhai na ase, signature and name of the application. Moikhan applicants, I mean, moikhan laga niju naam aro moikhan laga signature lobo. Right phale counter signature, name and seal of the head of the office. Yate name aro seal head of the office laga lobo. Hoina moikhan etu toh khichi kena nohoile scan kuri kena moikhan la mobile nohoile laptop te save kurina rakhibo. To same website te ahibo, hoina select file te click kuri kena etia moikhan scan kurina rakha toh moikhan etu toh upload kuri dibo. Upload kura piche te moikhan submit te dabaishe koile toh moikhan registration toh hoi jabo. Next te etia apna government job holder toh nohoi, hoile bi apna ekta ration card holder ase koile kena registration kuribo. Etia apna khan ke second step te dekhai dibo. Yate age nisnai register for CMHIS ke click kuribi, aro bi yate same here, click here for registration ke click kuribi. To etu khan pura piche te, information pura piche te yate category ke etia select ke click kuribi. Select ke click kurishe koile toh yate government employees general category hobo. To general category ke click kuribi. To general category click kurishe koile toh eneka apna ke ekta hudibo, is your household a ration card holder koina. To ration card holder ase koile kinaka fill up kuribole ase, kinaka registration kuribole ase, etu dekhabole ase. Etu karne yes ke click kuribi. Yes ke click kura piche te okay ke click kuribi. Okay te click kurishe koile toh moikhan ke ekta message eneka ahibo. Yate koa hisab te toh apna ration card ekta holder ase koile toh apna yate etu laga website te ahina registration kuribole kam nai. Ayushman CMHIS card tu kot te pabo koile toh apna ke ration card kun para issue kurise, takhan para apna ke issue kuribole ase. Etu karne Food and Supply Office te jai kena etu tu huda hudi kuri kena moikhan CMHIS karne toh ration card holder khan toh eneka apply kuribo pare koina. Etu ration card holder khan kinaka registration kuribo, etu tu moi apna khan ke etu through this eneka bujai di ase. Etia apna ration card bi nai aro government job bi nai koile kinaka apply kuribo? Age nisna yate category te ahibi, select te dabai kena same, is your household a ration card holder te etia toh no ke click kuribi, etu piche te okay ke click kuribi. Etia moikhan yate eneka interface ahi jabo, yate apna Aadhaar card te thaka naam likhibo pabo, email thalibi, mobile number thalibi, Etu piche te password tu create kuribo lage, same password confirm kuribi. Confirm kura piche te captcha khan ki ki ase etu bhal para thali kena submit button te dababi. Submit kurishe koile toh moikhan next te enake interface te loi jabo sida. Yate red box te dekhai na ase, "Click here to add the details of head of household" koina ase. Etu tate click kurina aki nisna moikhan laga details khan complete nohoi na pabo, etu para tate click kurina add kuribo. Aru niche te apna government employees ekta ase koile yate download employment certificate koina ase. Moikhan etu download kurina yate likha likhi kurina moikhan online te upload kuribo pare. Hoile bi etia government job holder nohoa khan karne kuri ase, etu karne moikhan yate sida add the details ke sida click kuribo. Click kurina moikhan laga details khan ki ki nai etu tu moikhan add kuribo. To apna khan yate bhal para sabi, application for CMHIS household koina likhina ase. To yate ekta application ase, online form fill up kuribo. To bhal para yate ki ki information di kena ase, aste aste para bhal para niju para tak understand kuri kena etu tu bhal para fill up kuribi. Aro by chance apna etu fill up kura time te na buja ase koile toh moi ke comment section te comments kuribo pare, moi bi para tak apna khan ke modot kuribo try kuribo. Eneka bhal para likha piche te moi kunuba important hua khan toh moi apna khan ke koi dibo. Yate niche te scroll down kuri kena ekta jaga moi apna khan ke samjhai dibo. Yate PRC, moikhan PRC ase, issue number aro ketia issue kurise aro ki la office para issue kurise, etu bhal para likhibi. Likha piche te aro niche te bi household, head of the household laga bishi thakibo, etu bhal para enter kuribi. Etu piche te yate indigenous nohoile PRC moikhan upload kuribo lage. Etu para etu scan kurina niju computer nohoile laptop te save kuri kena rakhibi. Rakha piche te moikhan etu select kura piche te submit ke dababi. Submit ke dabaishe koile toh successfully updated kurina ahibo. To okay ke dababi. Okay ke dabaishe koile toh moikhan aro next interface ena ahi jabo. Yate click here to add household members koi ase. Apna laga approve hoi jaise koile toh moikhan etu laga website te, same website te login kurina yate niju laga household members khan nohoile dependent khan kiman ase yate thalibo. Hoile bi aji toh niju lagai first kuribole ase, etu karne yate age te kura nishina yate bi download save certificate ekta dikhi na ase, etu tate click kuribi. Tate click kurishe koile toh mobile te nohoile computer te aste aste etu toh download hoi jabo. To download hoi jua toh moikhan print out kuribo lage, age te kura nishina. Print out kuri kena tate moikhan signature ki ki la, kun kun la lobole ase, yate dekhai kena ase. Yate age te nishina apna la naam aro apna laga signature lobo. Left phale, right phale yate counter signature, name and seal of the colony, nohoile ward, nohoile village chairman laga, colony president, nohoile ward president, nohoile bosti laga chairman laga seal, naam aro taikhan laga signature lobo. Ena loa piche te scan kuribi, mobile save kuribi, nohoile computer save kuri kena yate same interface te ahina select file te click kuri kena etia laga file tu moikhan upload kuri dibo. Upload kura paishe koile toh enaka moikhan ke success hua, application submitted successfully koina ahibo. Etia moikhan okay te click kuribo. To etu nishina moikhan online para apna government job holder hobi, nohoile government job holder nohoile bi apna ke ration card ase koile, aro apna ration card bi nai, government job holder bi nohoi, hoile bi kinaka etu CMHIS, Chief Minister Health Insurance Scheme karne kinaka online registration kuribo, apna khan sob ke through this video share kuri di ase. Kiman jon etu video ke sai ase, apna khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro in future tu etu nishina informative video pai thakole morom para moi la channel subscribe kuribi koina request kuri ase. Thank you everyone for watching my video. See you on my next video.